Hrơi anai hrơi tlâo, amăng hrơi Khua 17. Hmư̆ sa črăn hiăp. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi tui ơi pô mơyang Matthêô, črăn 13, mơ̆ng glông 44 truh pơ 46. Dêh čar pơtao adai kar sa kông ngăn yôm pơdŏp amăng hmua. Pô anŭn ƀuh pơdŏp glaĭ tlâo hơ̆k, ñu nao sĭ abih dưm gơnam hmâo hăng blơi hmua anŭn. Dêh čar pơtao adai kar pô mơdrô hyu sem keo. Ƀuh ha sa keo yôm biă mă, ñu sĭ hĭ abih dưm gơnam ñu hmâo hăng blơi asar keo anŭn. Anŭn yơh, ơ adơi ayŏng adơi amai kiăng khăp. Hiăp Yêsu Khua ñu pơhmư̆ čar adai, či lĕ čar pơtao adai, jing yôm phan biă mă. Ñu hmư̆ amăng anai ñu lĕ sa čô pô anŭn ƀuh hmua, hmâo anŏ yôm anŭn hăng ñu pơdŏp hĭ. Hăng ñu ƀu lĕ pơthâo pơrơđah ôh kơ pô hmua. Ñu sem hăng ñu sĭ abih gơnam ñu hăng ƀuh hăng blơi hmua anŭn. Anŭn yơh jing či lĕ jơnum adai ñu lĕ kiăng kơ rĭm kơ čô ƀing ta thâo krăn yơh. Jơnum adai kiăng kơ ta thâo krăn glaĭ jơnum adai yôm, kiăng kơ ta thâo lui hĭ amăng djŏp bruă ta, kiăng kơ thâo gir sem jơnum adai, kiăng kơ hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Jing čar pơtao adai jing yôm phan đôč ta yơh. Jing yôm biă djŏp gơnam bruă pơkă pơkŏn. Anŭn yơh jing pô anai ñu pơhmư̆, samơ̆ ñu tơña kơ ƀing pô juăt tui, ih hluh mơ̆ tĭm anŭn? Ñu laĭ hluh. Samơ̆ anŭn hluh anŭn ƀu mưn tơlăm biă ôh. Jing kar hăng hluh samơ̆ anŭn mưn tơlăm ƀu hmâo tơlăm biă ôh. Anŭn jing kâo mưn glaĭ pran jua kâo, wơ̆t kơ kâo pô wơ̆t ƀing ta. Lơ̆m ta tui đaŏ hăng ta tui jơnum, ta tui sem jơlan Khua Adai. Kiăng kơ ta thâo triăng ngă nia ñu, kiăng kơ ta thâo wơr bĭt bruă ta pô đa, kiăng kơ gir sem amăng tơlơi jơnum, či lĕ triăng hyu pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă ñu, biă ñu. Kiăng kơ ta thâo wơr bruă ta pô đa. Amăng rĭm hrơi ñu lĕ, kiăng kơ thâo triăng iâu laĭ, kiăng thâo triăng hmư̆ hiăp ñu. Mơ̆ng anŭn kah ta jing pô sem jơlan Khua Adai biă. Tơdah ta lĕ tui đaŏ, tui jơnum, samơ̆ bruă ngă ta ƀu hmâo ôh, tơm ngă tui bruă Khua Yang kơtang, jing kar hăng pran jua ta ƀu hluh ôh, ƀu mưn ôh. Tơdah ta mưn kơjăp, hăng djă kơjăp amăng lăm sĭt yơh, amăng rĭm hrơi ta hor jơnum hăng hor jơmư̆ hiăp, hăng triăng iâu laĭ. Jing lăn pă hiăp Khua pơđar nao ta oih kơneo yơh. Samơ̆ tơdah ta đaŏ dŏ kơƀah mlư, jing ta lĕ ƀu mưn bĭt tơlăm ôh, jing hiăp ñu, jing kar ƀing ta ƀu mưn tơlăm ôh, jing hiăp ñu, jing tui ñu pơhmư̆ anŭn, hmâo dêh čar pơtao adai hmâo sa čô ñu ƀuh anŭn yôm amăng hmua anŭn ñu pơdŏp hĭ hăng ñu sĭ abih dưm gơnam ñu hăng blơi hmua anŭn yua kơ ñu ƀuh anŭn hmua anŭn hmâo anŭn yôm. Anŭn či lĕ, lĕ yôm anŭn jing tơlơi hơdip hlŏng lar. Kiăng ta thâo lui hĭ amăng bruă kơnuă ta, hăng ta thâo gir sem tơlơi tơpă sĭt hăng gir jơnum. Anŭn kâo mưn tui anŭn, kâo bơni Khua Yang Adai.